Yeah, Sophie. Elle revient tout juste des Caraïbes avec son collier de coquillage. Et là, nous avons notre prochain... Poivron, tomates, échalotes, noix, raisins secs, huile d'olive, huile de coco, curcuma, poivre noir, gingembre. Ciao, ciao. Oui, ici sur le pain, j'ai mis de l'huile d'olive avec des plantes phytothérapeutiques. Smakelijk eten, bon appétit.